Wer ist da aufs Klo gegangen hier? Vai. Anche tanti cose.